हेलो फ्रेंड। स्टैंडर्ड 10th में आज लोग हम चैप्टर नंबर 3 बंद वो शुरू करने जा रहे हैं। हालांकि इनके पीछे कोई एमसीक्यू दिए नहीं है, वो प्रैक्टिकल आता है। फिर भी इनमें से भी मैंने एक्स्ट्रा एमसीक्यू निकाले हैं, तो वो बाद में दिया जाएगा। तो सबसे पहले many types of bandh are used during the practice of various pranayam. With the help of this bandh, yogis awaken the latent kundalini energy through combination of pranayam and apan. Bandh is such an yogic process in which any one part of the body firmly contrast is bound through muscles and affects the nervous system. So bandh is neuromuscular effort. Practice of bandh can be done independently and also as a part of pranayam and mudra. 3 bandh are included in tree bandh, which are follows: मूल बंध, उड्डयन बंध और जालंधर बंध। हम लोगों को यहाँ पर आज एक ही बंध के बारे में सीखना है। तो सबसे पहला है मूल बंध। The word mool is used here for excreta passage. In this bandh, muscles of excreta passage are contracted and thus closed. Hence, it is called mool bandh. Method: press the sivini with the heel of any one foot. If it is a right foot, then press the sivini with the heel of the right foot and keep the heel of the left foot on the root of the generative organ. Sivini means a part between anus and urine tract. Then contract the anus, the pull upward the vertebral column means spine, the try as if an apan gas is drawn upward. With this concentration apan gas stop going downwards, this bandh is known as मूल बंध। वैसे तो जो यहाँ पर शब्द आता है अपन, अपानाय स्वाहा, उदानाय स्वाहा, समानाय स्वाहा, ऐसे जो प्राण होते हैं, वायु होते हैं, उनके नाम है। बेनिफिट्स: by performing this bandh, digestive capacity is enhanced, constipation gets removed, and semen gets well nourished. While doing mool bandh, there occur necessary change in hollowness of the stomach, the coagulation of blood in the organ contained in hollowness is removed. Third, for sublimation of the apan gas, this bandh is the best activity. Fourth, pranayam is easily achieved by doing it with this bandh. Fifth, the practice of this bandh is very much helpful in observing brahmacharya
means celibacy. 6. It is said that by performing this bandh frequently and continuously, even an old man becomes young. 7. As said in the beginning, Kundalini energy gets awakened. तो यहाँ पर हम लोगों ने फर्स्ट वन के बारे में जानकारी प्राप्त की है। आप योग्य गाइडेंस के साथ अपने ये मूल बंध का प्रैक्टिस कर सकते हैं। बिना गाइडेंस करना वो आपके लिए फ़ायदा कारक नहीं हो सकता है, क्योंकि पूरी जानकारी लेना ज़रूरी है। थैंक यू, धन्यवाद।